Prangsi kadokawe nili video kelangwer mate karbiang lorat doana phanta karbi defense officer YouTube channel ahin penangli tumaphan kardom lapente kadokawe phanta jai hind nili labangso video nangli tumaphan nangkeban pi labangke eson birta keme mate la nona kimi mate non head jong la Indian Air Force pen akimi vacancy ke paklang pon labangso aputhak sinili nangli tumaphan labangso video bangke nangkeban pilo arve jangsi ramachila nilise bang nangli tum arjulong pame medeta hai lapunat patota penta arve janglok arve thepik non setame jangsir la tangte la don marle tum video bang le pangcheng ponthulo na Indian Air Force along akimi vacancy ke paklang pon labangke online applied labangke la July achiklo amarlo ke damtang la 06 army pensi online apply bangke chengbom lo la pen te last online applied labangke 27 July tangte don marle tum nili nangli tum aphan tuning rilo la video pangcheng che prang nangli tum la nili video abang pinang an la Facebook along la pente WhatsApp status along share dam igvek tha athema la elitum karbia khae tum la defense along kidunji aphan sitame pachini nang pathek nang tangte don marle tum la video bangle pangching ponthulo nang lalo minimum age abang ke 17 years half to 22 years la soang bong penang lila Indian Air Force along apply dun longlo la pente education minimum labangke 12 pass vek nangji mate higher secondary pass vek nangji lapente science stream pen sinangli la higher secondary ke pass nangji laso pen nangli mathematics physics english a subject do nangji lapente nangli asontin a subject pudamde sitamela english a subject along bangke nangli 50% marks do nangji lapente tutor nangli asontina subject pangrum pet pen nangli 50% marks donangji tangte selection process aputhak che thamna lo nang selection process labang ke kichengsi phase 1 phase 2 phase 3 doji phase 1 along abang ke written exam mate la computer exam dopo la pente phase 2 along abang ke la physical test dopo la pente la phase 3 along abang ke medical examination matela documents verification dopo tangte che thandam lo na la documents aputhak documents ku PPC kenangji kechengsi labang kenang lila higher secondary pass matela 12 pass certificate marksheet admit card lapente nangli la domicile certificate lapente nangli la pan card aadhar card lapente nangli la online ka apply admit card nangpo lapente nangli caste certificate nangpo lapente nangli la age proof documents abang ke nangli la 10 pass along admit card sitame choklo lapente nangli la unmarried certificate nangpo lapente nangli la character certificate nangpo jongsi nangli long NCC certificate do protangte NCC certificate ta chiponang po haladak nangli extra marks sitame longpo lapente nangli la recent passport size photo sitame chiponang po tangte nangli la written exam along kupipi a subject pensi question kewangji labangso aputhak sitame litum chethandam lo nai written exam along abang ke sonpho a subject duji la sonpho a subject along abang English a subject pen 20 marks mate 20 question dopo lason thak sila mathematics a subject long pen sitame 20 question dopo 20 marks dopo la pente physics a subject long pen sitame nangli 20 question dopo la pente 20 marks dopo la pente reasoning a subject pen sitame nangli 20 question dopo la pente 20 marks dopo la pente general knowledge general awareness a subject pen sitame nangli 20 question dopo 20 marks dopo lason pho a subject angbong pen total 100 marks dopo laso angbong pen nangli ko ana marksi kache palong unma laso teng pen sinangli phanla merit list along bangke amen paklang ponpo matela next event matela next la physical event apana bangke la written exam along ko ana marksi ke long ma laso teng pen sinangli phanla physical along bangke nang hang thupu tangte la physical aputhak le chethandam bonang PFT matela physical fitness test
Physical fitness test along la mer candidate atuma bangke 1.6 kilometer running dopo 7 minute angbong penangli patang nangpo lapente 1 minute angbong 10 push up punangpo lapente 1 minute angbong 10 sit up punangpo lapente 1 minute angbong 20 squat punangpo lason thak sila PFT mate physical fitness test along la female candidate atuma bang sitame 1.6 kilometer running dopo lapente 8 minute angbong pen patang nangpo lapente female candidate atum 1 minute 30 second angbong pen 10 sit up nangpo lapente 1 minute angbong pen 15 squat nangpo lapente la height mere candidate atuma bang ke minimum mate la acceptable lo 152 cm la pena ke koma bang ke pon pelo mate nang accept selo la son thak sila female candidate height along la last acceptable lo 147 cm la so pena phia bang ke nang accept selo tangte la chest abang ke la mer candidate atuma phansolo la daga bang ke normal 77 cm donangpo la pente ke pangkang pena bang 5 plus cm donangpo la pente nili la bang so a video long la Indian Air Force along kidun ji aphan documents ku PPC ke nangjima la hai hoya puthak sitame than pachini ponlo la so a documents abang ke nangli la compulsory lo tangte la nangli la written exam ho sitame ku PP documents si kache pon nangjima hala online admit card along si kitok dopo la son thak si phase 2 matela physical fitness ahut sitame ku PP documents si kache pon nangjima hala online admit card along kitok padopon po la pentela medical exam ahut sitame ku PP documents si kache pon nangjima la online admit card alu along si tok pon po tangte don marli atum la nona kimi Indian Air Force pen vacancy ke paklang ponalong nangli tum jongsi interested do mate online apply dunji polutangte nangli tum la join Indian Air Force website along damnon hala dak pensi nangli tum apply dam nangpo la pentenili la bangso a video long nangli tum afan puthot chuning ri li thot lo nangli tum jongsi la nili video long akimilang polutangte la nili YouTube channel bang subscribe dam igvekta la pente la bangso a video bang nangli tum ana bang ke la Facebook la pente WhatsApp status along share dam igvek tha la anso se la tum karbia kha tum la defense along kidunji aphan pathek nang la pente pachini nang tangte don marli tum dome thak me kardom karbiang long la pente kaduka ve aphan ta jai hind